Zdravo sarinenge, šukar alen ki prvo epizoda podcast. Ama kava i amenge prvo podcast. Em te grešina, ma zamerinen. Kere odlučingjam, angjam jekh ideja. Duj džene te phrava podcast, mi phrale Erduanea. Pozdrav. I agjaar, o prvo gosto ka dikhen le za kratko, mislinava but džene obožavinena le, mangena le. Ko TikTok tano trend. Nane bolem lestar. Ačhomen ko video, ka dikhen le za kratko. Šukar alan, hule, sar osetinea tu so inan delo avdive amendar? Šukar, šukar arakhlum tumen. Oven saste so vikingen ma. Znači, 100% džanela la sarine, nane so te phena lata. Ko TikTok trend, ko YouTube trend, pana ko ChatGPT te ovel trend. Tačno. Sova e, hule? Aftoja. Ine dur? Na. Vozinea ili si tu vozači? Isi ma šoferija man so vozinena. Javer so ka phene? Ništo so te phene. Hurem, koj pošukar, me iskreno? Tu dali Boki 13? Me, sprema mande nekoj nula. E, pravo pese. Inače, mangava isto te phena tumenge deka e Hurem mange mi tetka, familija paše. Šaj adalese da ali, sose oj džanava na mangela sarinencar te snimini. Najnormalno. Nek ovel sasti pana jekh puti. Le Googler tu ari te ove Google ked ka kerela. Le akala germanska. Kozom čhiba džanea, Hurem? Me džanava francuski hari, korane hari. Oui. Tu parles français? Oui. Šaj li taro sa o čhiba te kere amenge hari lafi te šunen o narodo? Šaj. Bonjour, ça va? Me na džanav te odgovorina. E pa, tu na džanav, ma. Oui, oui. Oui. Merhaba, nasılsınız? İyiyim, nasılsın? İyiyim. İyiyim. Çok Googlerasım. Evet. Još save čhiba džanea? Džanava panda, ne, samo na baš. Italijanski? Italijanski, ja. Ama na baš but. Dobro. Hurem, preselingjan tu tari Belgija? Ili još ate živinea? Na, preselingjum. Sose, savo razlog ine? Na mangava više te živina, mangava ki mi phuv te živina. Hurem, isi tu kamo? Da. Ine? Ine ma, ama više na mangava te ovel. Sose na mangea? Pošukar korkori. But manuša isto mangena te džanen tari Hurem, kozom putija ženimine. Me inum ine duj putija ženimi. Šaj phene kas? Dali? Na, ma te phrav. Anonimno. E, Hurem, anonimni Hurem. E, momentalno nane tu kamo, ja? Na. E, te arakha tuke Germanco, Hurem? Na, zakana, zakana na. Ked bijandi, Hurem? Me inum bijandi 30 decembar 1991. Kozom berš si li, Hurem? Man isi ma 33, ko 34 džava. Ko savo grado bijandi na? Ki Kumanova. Sar tu čačana? Ma čačutno anav na vakera, bale. Koj to doktori so bijangja tu? Kotar te džanav koj mo doktori. Na džanav, bale, koj. Rungjan ked bijandi? Sose, kotar te džanav. Kotar me te džanav. E, so ine tu li pharo detinstvo? Na ine ma baš pharo detinstvo, mo detinstvo ine najšužo. Škola učingjan? Na učingjum baš but, na mangljum te sikljova me. Ja, inan li pišimi ki škola? Ja. Ki savi škola? 11 oktombri. I Hurem geli romalen, ke sa i škola me geli, moj da geli. Koj ine ti nastavnički? Mi učitelka ine Julka. Jelka? Julka. Ine la lampioni. Julka, lako na pravilno. Lampionja, be, la be. Hurem, kerea buti? Da. A, na primer, kaj mangea te kere buti? Na primer, šaj te kera ki bolnica, čistač. Te pazine manušen? Pa, čistača na pazinena manušen, čistača čistinena. Tu phrala, phenja, Hurem? Isi ma phral ki Germanija ko Wuppertal, isi ma phen ki Srbija ženimi. Kozom berš isi len, pobare ili potikne? Mi phen tane najbare, lake na džanav, ama o phral isi le 31. Isi tu kontakt lenca? Me phral isi ma, me phenjena. Hurem, ka phravel li nesavo momenti ko životo so ine tuke najpharo, so našti još dan danas te preborine? Najpharo ine mange kad raskinungjum me bipšonea, sose ine amen bare problemi, em peljum duj dive ki depresija. Pana jekh prašanje, samo ki obratno smisla ka pučav tut. Savo momenti ine tuke kote so asandiljan but, našti bistrea le niked? A, so asandilum but, kad raspravingjum Alija ko TikTok, ko sred live, kad ladžakergjum le, kad vakergjum deka tano but fake manuš. Okej, dobro. Adava ine tuke najsmešno. Najsmešno. Ko to životo. Ko mo životo. Dali mangea le panda, Hurem? Na. Sose isi le pi romni, isi le po životo. Birinea tu leste? Nikad. Dali osetinea deka but džene mangena te oven sar tute ko TikTok? Pa but džene šaj te kopirinen ma, ama me inum jekh i Hurem, me ka ačhovava. Bravo be Hurem, me mudergjan len akana. Pa šaj te ovel mi kopija, daj, svako, ama te imitirinen ma, me inum i glavno uloga lengiri. Ko na pratini Hurema ko TikTok, Instagram, Facebook, šaj slobodno te phenel. Mo TikTok i tano Donatella Versace, Emil Hazan, em ko Instagram inum isto Emil Hazan. A sose Donatella? Sose me mangava Donatella. A sose na čhivgjan tu Nutella? Na, Nutella. Dat, daj isi tu, Hurem? Daj isi ma, dat nane ma, mo dat mulo. Koj čhivgja tuke to anav? Me. Se pratinava i Hurem Sultan o film, zamanglum la em phengjum me ota akana kova me i Hurem. But džene isto na džanena to pravilno anav sar. Dali mangea te phene ili ki tajna te ačhel? Mo anav ačhola tajna celosno, celo životo. Omiljeno pevači? O Bülent Ersoy. Kas pratinea ki obleka? Kaso stil mangea najviše ki obleka taro džuvlja? So misinea deka imitirinea le 100%. Nikas na pratinava, nikas na imitirinava, me korkori man urava ma, me sar mangava urava ma. Nikas na pratinava, nikas na imitirinava. Dali isi tu kritike ked uravea tu nešto? Taro amare Roma isi ma but kritike. So isi tu ko plan, Hurem, ko to životo te ostvarine, te sune te oven realno? Ko mo životo me sune te džav upre, te sredina ma, te avav manuš, sar so svako jekh manuš uspingja ko po životo, agjaar me da mangava te uspinav ko mo životo. Samo adava? Ja. E akana, Hurem, avela jekh pharo prašanje, te dikhav so bi odgovorine. Hajde. Isi tu, Hurem, 24 sata ko to životo. Ama na postojini ni policija, nisave zakoni na postojini. Na postojini nisave zakoni. So bi kerea za adala 24 sata? So bi kerava za adala 24 sata? Na džanava baš but. Razmislin. So bi kerea, znači, šaj sa so mangea, te mudere manuše, te čore banke. Nikas ni mudarava, ni čorava, ništo. Te dža ko stranstvo. Za adala 24 sata. Za adala 24 sata, te džav upre, te sredina ma, te avav najšuži džuvli ko mo životo. Mo suno i te avav najšuži džuvli. Tu inan da najšuži. But džene džanena adava. Pa, nekoj džanela, nekoj na džanela. Dali dži akana margjan tu nesave džuvlja, zbog nesavo murš ili osoba so mangljan, a oj već lelja le? Na margjum, ama bi marava ma. Kozom bekjari ine tu, Hurem? Man. Pa, kotar te džanav taro mire 18 berš dži akana kozom ine ma. Pa, brojine. A, nane ma vreme te bešav te razmislinav, te brojinav. Soj to hobi, Hurem? Mo hobi? Te avav frizerka em kozmetičarka mo hobi. Isto but manuša džanena deka i Hurem khelela but šukar, dali ka mangel te uštel te khela trin džene koro? Šaj. Šaj li? Šaj, nane problem. Muzika! Sar i Znači, dikhlen dži akana khelgjam, i Hurem khelela but šukar. Znači, šaj slobodno phena, sa o džuvlja neka redinen pe, peravi len bizo problem. Na, ke Hurem. Interesiri ma kotar siklili i Hurem te khelel, em kas mintirini ko kheliba. Me sikljum taro miro jekh berš, em itrina najviše Teja, mora te vakerav le ko javnost. I Teja Teirović. Ja. Dali bi mangea te ove sar late uspešno? Šaj. Hurem, te vikini tu, na primer, te khele la. Bi džava. Ja. Momentalno isto i Hurem džala ko live ko TikTok. Isi la momentalno kozom manuše si tu, Hurem? Bo, se be kava. Isi la 127 manuša. 130. 131 dženo andre kuke. Našti la, znači, romane. Hurem, ked isi tu ko plan te ženine tu, em kaj ka ovel o bijav? Me isi ma ko plan te ženina ma akana, sastipe pali Nova godina, mo bijav mangava te ovel ki Kumanova. Dali ka vikine amen Hurem ko bijav? Najnormalno, obavezno. A, eke, taro akava video dobine bari publika, mangela se i publika te avel ko bijav. Šaj. Znači, šungen romalen. I Hurem vikini tumen. Vikinava tumen, ama na bizo bakšiš, ja bakšišenca. Znači, za kratko vreme ka snimina isto adala, inšallah, ked ka avel, ked ka ženi pe i Hurem, ka dikhen o bijav lako. Mo bijav da ka ovel oficijalno ko TikTok live, adava džangjola pe, najnormalno. Me mukava korkori. E, sar, na primer, khele akana tango? Mukava o telefoni ki strana, mislim, džala pese live korkori, direktno. Isi tu li nekas so mangea te ženine tu lea, ne mora romano, taro serije, na primer, so se gini pe tuke but. Taro serije. A džanea našti te uspine o ljubav. Akava poke. A džanea so našti, na primer, uspinea o ljubav lea. A 200 džene andre. Dobro, ma te lapta ko šapto, beš akana mirno, čak, čak, te. Hurem, adžikera odgovor. Oja, isi ma manuš i Pakistanco, nane romano. E, najnormalno. Džanea pakistanski? Na džanava, ma ka sikljova. Pozdrav. Hurem, kafa ili čaj? Hajde kafa. Kafa. Omiljeno hajbe tiro? Miro omiljeno hajbe tano tava gravoja. Ked uštea taro sojbe, so prvo kerea? Me ked uštea taro sojbe, tha mo muj, pijava mange mi kafa, posle me, sa so džala dalje. Znači, Hurem, džanea but pučaja tu, šaj mučinea tu da hari. Ama akana da vaj. Mangava te pučav tu, sar ali tuke ideja te počmine so TikTok, em te uspine but dur, so svako live isi tu, šaj te phenava, poviše da taro nesave manuša soj pobare tutar ko ana, isi tu poviše lendar gledačija. Ja. Isi tu šuže komentarja, isi tu hate komentarja, mangava te džana ti situacija sar aljan te počmine ko TikTok. Me sar geljum više upre ki Evropa te živinav ki Belgija, sar svako jekh manuš dikhava taro la live, odlučingjum ma me da isto te ovav poznato ličnost, hem agjaar. Dali nekastar dikhljan sar primer, ili nekoj pomožingja tut te dobine publika? Ja, mora te vakerav, adava mo braće eti ki Germanija so pomožingja me. O Peko mo braće eti. Pozdrav isto dži leste. Pozdrav dži ko mo braće eti, hem dži ki lesi celo familija. Ine tuke pharo ked počmingjan ko TikTok? Na. Mislingjan dali ka prifatinen tut o manuša ko... Ja. Ama već dikhava počmingje te prifatinen, svatinena. Za kozom vreme dobingjan to poverenje deka šaj uspinea te, em osetingjan deka isi tu adava so šaj uspine? Za kratko vreme. Dali isto pišingje tuke nesave poznata ličnost, soj pevačija, nešto? Na. Isi nekoj so pišingja, ama me na zamaringjem ma ko komentarija. Bi čhinavea, na primer, o TikTok zbog jekh, na primer, komentari so dukhaj tut but? Bi mangava te čhinava, ama me razmislinava. Znači, romalen, ma dozvolinen te čhinavi o TikTok, ma den hate komentarija, sose dikhena napred deka jekh manuš uspešno, na trebela te uvredine nikas. Svako isi le piro, svako kova. So ka phena so hate komentarija, Hure? A so hate komentarija? Mudar den nešto akana. Te oven ko live mande kad ka khuven te pišinen komentarija sar so trebela. Koj nane, džana ko Dubai. Em sa o pozdrav ka denen, bure. Slobodno. Te mangjan, na, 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 ko šaba. Te oven pametna mande kad ka khuven ko live te pazinen sar pišinena. Se na, sar so phengja. Se na, džana ko blok sa do redu. Ko Dubai. Ja. Kozom o karte platinea, Hurem, so gratis mande, o pečati, karta, sa gratis. Ke savi situacija osetingjan tu najdiskrimitirimo? Ke savi situacija? Sar počingjum taro mire 18 berš te ovav agjaar, dži ki kraj ka isi ma but negativna komentarja taro amare Roma. Dali povredinena tu adala negativna komentarja? Na interesina ma, me dikhava mange te ovel šukar, a lenge na živinava. I so bi preporučinea so roditelja so dozvolinena lenge tikne čhave te zadinen pe tuja? Trebela svako jekh roditelj te vaspitinel pe maksime, te ovel le respekt sprema mande, so inum me trans osoba. Eke adava i tano. Svako jekh manuš mora te prifatini. Taro kozom berš počmingjan te ove? Me taro mire 18 berš. Znači, eke nešto džanena tari Hurem, so dži akana 100% na phengja niked. Phengjum ko live ko mo braće, ama na džanav dali šungje, dali na, e akana phenava eto prvo pali. Phenela nešto so na džanena tari lako životo, duznaingen. Izvini. Bi mangja, na primer, te irine tu palem sar so inan? Ne. Šukar lake agjaar sar so i. Najnormalno. Svako manuš mora te prifatini manušeso mislenje. Nikoj na inam sar so trebela. Isi nekoj drogiraši. Isi razna manuša ko sveto. Adava džangjola pe. So bi preporučinea tu e manušenge? Ne, ništo so te preporučinav lenge. Te oven sar so trebela. Šaj nešto te phene lenge, te šaj asakeren len hari, sose akaj ine hari tužno tema, te asam se hari. Znači, so te phenav lenge, više me da. Te giljaven lenge, ma, na, francusko. Više, na giljava, pa na giljava, nego dosta ine više. Ništo šaj. Tu si tu nešto puče? Ništo, mučingja me Hurema, ali dur, se amen momentalno nalazinaja amen ki Kumanova, a preselimja averte. Dur, dur ali but, mora te irini pe, adžukerena la isto vozači, lako sar so phengja. Ja. Sa e vorda aljan, Hurem? Džangjola pe, bare avto, ja, Mercedes. Kaj parkiringjan o vorda? E, ki ulica avrel ko drumo, adžukerena ma me šofera. Ki len li, Hurem? Kaši len. Ništo. Oven saste so pratingjen akava. Normalno, prvo puti amenge. Ako kergjam se greške, Romalen. Ladžajem amen ko javnost, so prvo puti amen agjaar nešto te kera. Ov poznato tumenge šaj. Ov snimingja, ma akana sar barilo, ali le si godi isto i Hurem. Pratinen ma ko Instagram, Roman. Isi la isto video, isto i Hurem. Ka mukha tumenge te dikhen isto adava video. Ama 100% i da hari isi la sar trema. Normalno, sar svako jekh manuš isi le trema. Oven saste so pratingjen amen. Ako svidingja pe tumenge, keren like. Subscribe, em šerinen. Subscribe! Ja. Šerinen o video. Ako mangena još e Huremaja video, isi amen pana jekh ideja. 24 sata te živina e Huremaja. Ako prifatingjen adaja ideja, pišinen ko komentarija. I dikha amen ko javer video. Pozdrav sarinenge.